Juhused määravad meie elus palju, et mitte ölda väga palju. Ja võib juhtuda, et see, mis elu meie ette toob, on õigem või vahvam kui meie esialgne tilluke plaan või kavatsus. Nii ka tollel augustikuu õhtul, kui tuli mõte minna purilauaga sõitma. Elukoht on Tõstamaal, hea koht vetteminekuks on Kastna rannas. Sinna saab mööda suuremat teed, kuid saab ka otsemalt, võites nii paar kilomeetrit. Ja siis see juhtus. Tee äärsest võsametsast hüppas välja noor kits, täpsemalt sokk, jooksis auto eest üle tee ja veidi eemal jäi seisma. Oleks võinud autoga edasi sõita rõõmustada, et nii kits kui auto jäid terveks, aga ei. Pidasin auto kinni ja hakkasin vaikselt jälgima kitse tegemisi. Kitsed üldiselt kardavad inimkuju, aga autos nad erilist ohtu ei näe. Loom ei mõtelnudki kaduda metsa, vaid järgneva poole tunni jooksul näitas ta kõiki oma oskusi. Näksis rohtu, vaatas ümbrust, lakkus ja sügas ennast mitmelt poolt, lesis heinamaal, tundis ennast hästi ja lõpuks tatsas üle kraavi võssa. Ta ei peljanud lähenevat teist autot ja ka seda, kui keerasin oma sõiduki heinamaale ja hakkasin teda vaikselt jälitama. Kuid kitseke oli pidevalt valves, iga tavatu hääl, liigutus või oksanaksatus pani ta võpatama ja ta oli valmis põgenema. Püüan kanda kaasas digiseebikat ehk kompaktkaamerat korraliku zoomiga. Nii avanes võimalus osake nähtust talletada videos.
Kuna päike loojus ja tuul rauges, ei tulnud sellel õhtul purilauatamisest enam midagi välja. Kitse tegemisi jälgides saadud elamus aga on erilisem, midagi täiesti uut, tõeline safari vabas looduses ja kõik tänu juhustele. Eks purilauaga on sõidetud ja saab sõita ka tulevikus, vaevalt aga õnnestub taas nähtud vabas looduses ja justkui mööda minnes kogeda.